W domorodne sú jara mało dzieci. Ale w tych opuszczonych statokach bydla nitko moče cudze swojby, a oni przyniosą te dzieci do wsi. Te mają te dzieci, also terriane przykład je, we Wochozach byszy tedy, aber bychu jako swojbne miena w sobie Ladusz, Balko, Petrik, Mito. A od tych wiele Laduszów, ja mam ju nic jeden przelat, je wyżej wostało po moim zdaniu dwie swojby. Jedna swojba, ale to je odwidzisz, że dzieci też ze Wochoz Wuczanu, to będzie so zubić. To te miano, kotreż to bysze we Łużycy samo znate, że we Wochozach była tylko Laduszec. Też Manfred Ladusz pokaże się Józef Wochoz, jeho nan byše od 8 dzieci to najstarší, a je se do Hermanec oženił, a Manfred však jo husto, když je wuj, aber četa, když jsou ještě 9 byli, aber też dzied a Woka, da wurde husto we Wochozach był, a ja znaju jeho też z toho časa ještě.